Bhotani izidwesha nezidweshakazi. Ndibuyela no-part 2 walaa video ithi ubusazi na ukuba awuhambi wedwa, ukhona omnye unguwe olapha kuwe. Thank you very much for the likes, for sharing the video. It is well received. Loo nto yandibangela into yoba ndikhuthazeke, ingakumbi ii-comments endizifumanayo. Guys, nizandixolela bethuna ndophukelwa i-ring light. So iquality ye-lighting ayisekho phashash, but ke siyacenga. Ayizubandekelena because sesidilishene nobunintsi bento bendifuna uyithetha. Into okunayo ndicinga into yoba phaa ekugqibeleni ndithe ngobona ixesha because my videos ndiye ndizame into yoba ibe ngu-10 minutes ndabe sendishwakathela kakhulu, andathetha konke. Mamela ke, umbuzo uthi, so wenza njani xa ubona into yoba unguwe, you understand, lo uliwele lakho, your soul, your partner in crime, your lifelong partner basically, lo uzalwa naye uzawukufa naye. Sitshilo mosisathi uhlale athi shelele xa ekubona into yoba ingathi awukho, you understand, xa usathabathwe lilizwe, xa ungenzi khona, you understand, because remember kaloku ndithe we all have a purpose. Wonke umuntu okhoyo apha emhlabeni sikhona isizathu sokuba uzube lapha. Sithunyiwe sonke, we have a role to play. Umntu nomntu ulapha unomsebenzi wakhe. So unguwe lo uphakathi kuwe ukholwa for ukukuncedisa, you understand, for you to achieve, you understand, kuthiwa yintoni laa nto, i-purpose, you understand, yakho le uyithunywe, le uyizeleyo kulo mhlaba. Ze kuthi ke ngoku xa ulahleka ekubonisa ukuba uyalahleka, ukubonisa ngamaphupho, ukubonisa ngezinto ezibuhlungu ezikuhlelayo akhabhekele ngelinye ixesha angakuwonishi, you understand, angelithi mhlawumbi uzawuvuka ezingqondweni ubonakala ungavuki, aske ke ngokaqonda bazi uba yintoni, make ndikubukele, yenza wena ngoba ucinga uba uyazi. So mbuyisa njani xa ebhekela? Lithi ke ngoku elam, ukumbuyisa is to humble yourself. Like any other relationship, you understand, xa wonile, xa ufuna kulunge, you humble yourself, uyazithoba, uyayiva, kulo mntu umonileyo. Now kumele uzithobile nalapha ke ngoku kwiwele eli lakho, your soul basically, you understand, you are answerable to yourself, you understand, you owe an explanation to yourself xa indlela ingasa, you understand. Ngelinye ixesha nimane nizibuza, niqumbe niqalekise ngelithi bandiyekele ntoni abo bantu badala uba bakhona, bandiyekele ntoni ndisokola. Kanti ngelinye ixesha nguwo mntu oshenxileyo from the post, you understand. Your address is unknown, you understand. Awukho kule ndawo ubona bakubeke kuyo, wena uzifunele enye indawo oye wacinga uba wena ikufanele, uyayiva ke ngoku. So how do you get back when you've lost your way? Ithi ke ngoku elam, bendisithi humble, zithobe, humble yourself. Ukuzithoba kukuthini? Kukuthi ushenxise unyawo, you understand. Ndithe instances apho unguwe abhekela khona, it's when there is toxicity ixesha elinintsi. Toxicity in terms of, you know, having friends aba-toxic. Uhleli nje phakathi kweencuku, uphakathi kweentetha, nawe uphakathi uyahleba, uyamosha, you understand, uyagqambuleka ezintweni zabantu, uyayiva ke ngoku, uyaxabanisa, yonke laa nto leyana. That is toxicity.
You understand? Be it friends, be it with family or emsebenzini, but utoxic. Uyabushenxa unguwe. But ke ungumuntu nje awuzungabi naye unembeza nomvandedwa ukubonisa into ba you know what ikhona into wrong. Sonke xa sonile xa usowedwa zingasekho ichomi nepavi soze ungayazi xa uhamba rongo ikutye futhi. So xa kufikelele la xesha kulapho ngokufuneka uzikhangele uzifuna uzikhangele umntu nomntu luxanduva lwakho uhlale uzikhangele ungumntu. Ekuzikhangeleni kwakho you humble yourself, you find peace, you look for peace and find it. You understand? Suka emsindweni, suka engxolweni, khawukhume ngepati, khawukhuthi qha ezitshomini, khawukhuthi qha ekuhlomleni nakwizinto ezingakufuniyo. Ukube humble, ube wedwa. You know, put yourself in a situation where there is peace around you, where there is quiet, silence. Make kuthi cwaka. Uzikhangele uzifune. Spend a day or 2 or a week finding yourself. Yeah, that time uyafasta because you are humbling yourself. Uyazithoba ufuna unguwe abuyele kuwe. Uyayiva ke ngoku uyakwazi usensa yena unguwe because kaloku yena una more powers than you. Remember, he exists in 2 realms. Uthi ekwelalizwe abe ekhona nangapha. So unazo isensors zokukubona into ba nankwesondela. Uyayiva ke ngoku laa nto nithi nina kukuphahla. Actually, it's connecting with your inner self. Sometimes abantu uphahla kubo before bakuve kufuneka uviwe nguwe kuqala. Lo mntu lapha kuwe zive into ba le nto ndiyicelayo ndiyifunayo ndiyithandazelayo ingaba ndiselungelweni na khona ukuthandazela into kanti uyayazi into ba ikufanelanga ngalo mzuzu. Uyazazi into ba uhambi kakuhle unyawo lakho lurongo kodwa xa uphahla uvuka qho uye emsamo uyophahlela into yazi into ba alikafika ixesha ngoba ukazilungisi. Uyayiva ke ngoku nguwe lo mntu uphezu kwamakhandlela uphezu kwempepho uxoxa into ezingekhoyo zazi yena uba zikho ngoba ukalungi wena. Makuqale kulunge wena phambi koba uthi abantu bakokwena bakumameli. Mhlawumbi nguwe lo ulala ethaveni. Nguwe lo xa kuphunyiwe ziitshomi awubuyi wena ufuna ugoduka wena. Uyalala, sleep over. Ngelinye ixesha uzibonela ulixhoba lezidlwengu. Beniphumile nikhutshiwe, uyeva ziibras zidibene nani kumandi eklabhini. Uyeva kwathiwa masiyisuse siyise ngapha. Uyeva sahamba saya kwi-posh suburbs. Uyayiva uDr So-and-so, uyayiva neetshomi zakhe abahamba ngeemoto ezithi vum vum vum. Uyayiva ke ngoku ufike phaa wena iitshomi xa zifuna ugoduka wena ufuna ugoduka. U-intoxicated ngale ndlela yokuba awusazazi noba ungubani waphi. Ufike phaa ube lixhoba kudlalwe ngawe bakungcolise even further. Uyayiva bakudlwengule ube neentloni nawe awukwazi uzijonga. Uyayiva but instead of uba nenyani uzifuna uzikhangele uzawumane utyhola abantu. Uyayiva ke ngoku uthi iitshomi zakho zikushiyele ntoni ubuphi wena ngelaa xesha bekusenzeka ntoni engqondweni yakho ucengwa kusithiwa masigoduke. Find yourself, zifuna uzikhangele. Stop blaming other people. Sanukuza nakononkwenkwe ezinakwinto efuna wena ngelinye ixesha. Ngelinye ixesha nguwe lo mntu kufuneka uzilungisile. Fasta, buyisa unyawo. Futha, gabha, ima. Cleanse yourself inside and out. Ulungise nento ephuma emlonyeni wakho. Ubone bunguwe akazubuya na. Ne? Amagwini ke. It's a weekend.